Hola, hola. Hoy quiero compartir contigo una nueva aventura pedagógica que comenzó en el mes de septiembre de 2024. Todo inició con un regalo muy especial que recibí en la fiesta pedagógica de los libros de texto gratuito. Hola, hola, acompáñame a hacer un unboxing de maestra. Mira, esta cajita está personalizada y dice Gloribella Guerrero Pérez. Y se trata de un regalo muy especial que recibí en la fiesta pedagógica de los libros de texto gratuitos. Y es nada menos y nada más que una Biblioteca Centenaria 2024 de Paulo Freire. Y la quiero abrir con ustedes para ver qué contiene. A ver. Ahí muy emocionada, abriendo el regalito, checando cada libro que integra esta biblioteca bicentenaria. En total fueron 18 Algo libros. muy importante que estos libros nos van a servir como colectivo para hacer un análisis y una reflexión acerca de la pedagogía actual y lo que nos muestra en esta colección Paulo Freire. Muchísimas gracias. Después pusimos un poquito de límite al trabajo porque también a veces es necesario poner un límite, pero un límite con mucho ritmo para poder concentrarnos en lo que viene. Decidimos aplicar para esta convocatoria y formamos una comunidad de aprendizaje. Nuestra fogata, educadoras somos y en la fogata aprendemos, fue una grata experiencia en donde fuimos analizando los libros de Paulo Freire, debatiendo, reflexionando, rompimos paradigmas y decidimos dar voz a nuestro pensamiento crítico. Hoy puedo anunciarles con gran orgullo que nuestra narrativa va a ser publicada en un libro que llevará por título No me repitas, reinvéntame, cartas del magisterio mexicano, junto a otras narrativas elaboradas por maestros de diferentes estados de la República Mexicana. Sin duda, esta experiencia ha sido muy enriquecedora y una motivación a nuestra labor docente.